Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit. Minister Ledikasyon i dir i reste konsernen avek bann rapor konsernan lesey pour kidnap bann zanfan lekol. Lekol eksepsyonnel pou reste fermen ziska Lendi le 17 Fevriye akoz en lenfestasyon lera kot sa lekol. Sesel i premye dan Lafrik lo lendeks persepsyon koripsyon e Prezidan avek Komisyon Antikoripsyon i byen akeyir sa rezilta. Bann etidyan S5 ki pa'n ganny aksepte dan en sant profesyonnel in al fer rapel kot zot lekol respektif. Minister Ledikasyon i dir ki i konsernen avek sa bann alegasyon lo bann rapor lesey kidnap bann zanfan lekol. In konfirmen ki wi, ti annan en lensidan kot en transpor in swiv en pti fi lekol Plaisance. Konsernan alegasyon konmkwa i annan bann transpor ki pe pase pour harass ouswa pour kidnap manrmay lekol, pour lemoman i bann keksoz ki nou pe vwar lo medya sosyal nou osi, konman minister. Nou napa okenn lenformasyon konkret sorti kot lapolis ouswa lezot lotorite konsernen pour dir sa pe arive. Nou osi nou pe vwar lo rezo sosyal, e zisteman bomaten mon'n pran kontak avek enn bann head teachers ki swadizan sa bann dimoun pe target sa serten lekol, e head teacher in konfirmen pour dir napa okenn rapor par son bann zofisye, sirtou son bann warden, ki pe siperviz manrmay ler zot pran bis e ler zot debarke, me selman sa pa anpese ki nou pe kontinyen monitor sa sitiasyon. Konman en minister, nou reste konsernen e nou ti a demann tou bann paran pour asire ki sekirite zot zanfan, byennet zot zanfan, i reste priyorite. Ler zanfan i kot lekol, nou konman bann ankadrer lekol avek direksyon lekol, nou fer sir ki zot zanfan i reste safe. E pli tar la aswar, lapolis in konfirmen dan en kominike ki in resevwar plizyer rapor an sa ki konsern en group endividi dan en bis pe menas bann zanfan dan rezyon Anse Aux Pins, Pointe Larue e Plaisance. Lapolis pe tret tou sa bann rapor tre serye e ki lanket i deza an progre. Antretan, lapolis pe demann bann paran pour pli vizilan avek zot zanfan e pour demann okenn endividi ki annan lenformasyon kredib lo sa bann lensidan pour antre an kontak avek lapolis atraver laliny anonim 133 oubyen sant komann lapolis lo 428800 oubyen atraver bann platform lapolis lo rezo sosyal. Ankor, lapolis i oule rapel manm piblik ki par fer fo rapor, i fer ki resours i ganny deplwaye an ven. Dan bann tel ka, lapolis i kapab pran aksyon legal kont bann ki enplike. Lekol eksepsyonnel in fermen tanporerman ozordi akoz en lenfestasyon lera dan lakour sa lekol. Bann etidyan sa lekol pou reste se zot apartir ozordi, byensir, ziska Lendi le 17 Fevriye. Sa pou donn Minister Ledikasyon ansanm avek lezot departman konsernen, tel ki Lazans Netwayaz avek Saniter, letan pour fer travay neseser pour asire ki lanvironnman lekol i an sekirite pour bann etidyan ek bann staff. Konman en minister, ansanm avek Lotorite Lasante Piblik, pour nou at least ferm lekol, pour nou fer serten travay deratizasyon kot lekol, e pour asire ki landrwa i reste en landrwa ki prop e izyenik, pour ki bann zanfan i kapab kontinyen laprantisaz. Me sa i pa vedir pour dir lekol i sal. E si zot fer en pti letour, pour dir lanvironnman lekol i enn ki tre prop, me sa ki nou konstate se ki sa bann rodents, se pa neseserman la kot lekol, zot sorti an deor balizaz lekol, e mon pa konnen over the weekend, zot in deside pour antre kot lekol e kree sa sitiasyon ki'n fer nou pran sa desizyon. Aparaman, lenformasyon ki nou annan se ki i annan en sekirite ki travay isi kot lekol, in ganny admet lopital avek en kondisyon ki prezimen leptospiroz. So, posibleman sa osi ki'n pous Public Health osi pour ankouraz nou konman minister pour nou fer sa travay spesifik, pour nou as a form of precaution. Akoz parey nou konnen, natir sa bann manrmay isi, zot kontan tay tay partou, roul ater and so on. So nou bezwen fer sir ki a tou pri zot safety i tonm an priyorite. Yer mon'n menm call DA, pour mwan dir ek li pour dir i pa en konsern zis Minister Ledikasyon, so i osi bann lezot agencies. Bomaten nou Health and Safety Officer, mon'n dir li anvoy en kominikasyon kot lanvironnman, bann lezot dimoun, akoz zis obor lekol i annan en gran lanmar ki pase la. E ler nou'n fer en pti vizit, nou'n vwar pour dir pa neseserman prop. E sa, tousala posibleman i pe kree pour ankouraz bann vermin tel ki lera pour antre kot lakour lekol isi. Prezidan Wavel Ramkalawan in felisit pep Seselwa pour sa ki in dir i en lakonplisman remarkab dan lendeks persepsyon koripsyon 2024. Se ozordi ki Transparency International in pibliy son rapor pour 2024, kot Sesel in ganny plis pwen ki 2023. E pozisyon Sesel lo sa klasman in amelyore. An 2023, Sesel ti dan 20yenm pozisyon lo nivo mondyal, e la pour 2024 in sorti 18yenm. Sesel in osi mentenir son premye pozisyon lo kontinan Afriken. Prezidan Wavel Ramkalawan in felisit pep Seselwa pour sa ki in dir i en lakonplisman remarkab dan lendeks persepsyon koripsyon 2024. Prezidan Ramkalawan in dir ki sa lakonplisman i reflekte langazman sanses par gouvernman, lenstitisyon e pep Seselwa pour mentenir latransparans, rann kont e bonn gouvernans. Prezidan in osi rekonnet zefor bann lazans antikoripsyon, lenstitisyon piblik, sosyete sivil e sekter prive pour promouvwar en kiltir latransparans. Konman sa pli pti pei Lafrik, Sesel in montre ki nou grander i pa en baryer pour nou fer lakonplisman lo latransparans e bonn gouvernans. I azoute ki sa lakonplisman i pour tou Seselwa ki'n montre determinasyon e rezilyans pour ranforsi bonn gouvernans. In dir ki sa lanons Transparency International i devret donn tou dimoun sa motivasyon pour fer sir ki Sesel i reste en senbol lentegrite. E touzour lo sa size pozisyon Sesel lo lendeks persepsyon koripsyon, Sesel i osi pei kot in annan pli gran logmantasyon dan lakantite pwen ki gannyen lo sa lendeks depi 2012. Sa lendeks i pibliye tou le lannen e i mezir persepsyon koripsyon dan 180 pei. Lakantite pwen ki Sesel in gannyen lo lendeks persepsyon koripsyon in ogmante. An 2023, Sesel ti ganny 71 pwen, e dapre rapor 2024 ki Transparency International in fek pibliye ozordi, Sesel in ganny 72 pwen. Sa i fer ki plasman Sesel lo sa lendeks enternasyonal in amelyore. An 2023, Sesel ti dan 20yenm plas e pour 2024 i dan 18yenm plas. Pli o pwen ki en pei i kapab gannyen lo sa lendeks i 100. Lakantite pwen ki Sesel pe gannyen lo sa lendeks in kontinyelman amelyore depi 2012, me i annan lannen kot Sesel in ganny menm pwen. Rapor 2024 i osi montre ki Sesel i pei kot in annan pli gran logmantasyon dan lakantite pwen ki i gannyen lo sa lendeks depi 2012. Depi 2012, pwen Sesel in mont par 20. Pour eksplik pozisyon Sesel lo sa lendeks, sa rapor in koz lo bann ka koripsyon ki Leta in anmenn devan lakour e ki'n bokou dan medya sa bann dernyen letan. I osi annan aksyon ki gouvernman in pran pour anmenn plis latransparans dan lekel ki vre propriyeter diferan lakonpannyen e ranforsi lesanz lenformasyon ant bann lenstitisyon ki mentenir lalwa. Sa i fer ki Sesel in satisfer tou bann kriter pour li sorti lo lalis nwar Linyon Eropeen konsernan bann standar finansyel enternasyonal. Denmark in mentenir son premye pozisyon lo sa lendeks e sa lannen se Sid Soudan ki dan dernyen pozisyon. Rapor 2024 lo persepsyon koripsyon in met lanfaz lo fason ki koripsyon dan plizyer pei i relye avek enn bann pli gro defi ki lemonn pe fer fas avek. Sa i sanzman klima. Larzan ki diferan pei i gannyen pour konbat sanzman klima pe swa ganny vole oubyen pa pe ganny servi dan fason ki i sipoze. E swivan piblikasyon sa rapor lo lendeks persepsyon koripsyon, Komisyoner Komisyon Anti-Koripsyon, Me De Silva, in dir ki lakonplisman Sesel lo sa enn lendeks i reflekte travay ki ACCS in fer parmi plizyer lezot lenstitisyon. Lannen pase, ACCS ti ganny de parmi bann ka relye avek koripsyon ki i ti'n met ankour. Sa lenstitisyon i deza annan trwa lezot ka ki lakour pe ekoute, e sa lannen i annan ankor trwa nouvo ka koripsyon ki pou met ankour. Pour nou i pozitiv akoz sa lenstitisyon i fer en louvraz ki pa fasil. Lalit kont koripsyon i en keksoz ki toultan nou bezwen pe lager kont, nou bezwen kontinyelman fer fas ek kantite kritik. Sa lenstitisyon i pa fasil. Me selman pour nou, nou kontinyen regard nou travay, ki mannyer nou pe amelyor nou travay. E ou pou vwar dan sa lendeks, depi ler nou ti konmanse 2017, nou bann score in monte. In konmans lo 60, apre nou'n mont lo 66, apre nou'n al lo 70, epi nou'n kal en pe, me selman pour nou, sa score sa lannen i enportan. Akoz i vedir pour dir globalman, zot pe rekonnet nou travay. E pa zis pour anti-koripsyon, i regard bonn gouvernans, i regard bann lalwa. Apre i regard bann lezot fakter. So, i pa zis nou ki konmsi ki pran sa score pozitiv. Mon krwar pour Sesel nou tou nou bezwen get li konman en bon score. E swivan sa rapor, Madanm De Silva in soulinyen rol diferan kolaborasyon ki enternasyonal ki ACCS in etabli pandan bann dernyen lannen pour ede amelyor pozisyon pei lo sa lendeks. Pour ede kontinyelman ogmant pwen Sesel lo sa lendeks, Madanm De Silva in dir ki i annan lezot lalwa pour konbat koripsyon ki devret ganny met an plas. Ler nou regard bann lenstitisyon ki'n fer nou score, Labank Devlopman Lafrik, li in donn nou 60. E nou bezwen demande akoz ki nou ganny 60 e dan lezot pei Lafrik kekfwa ki ganny en pti pe pli o ki nou. E pour nou, nou a regard latransparans, nou a get responsabilite. E pour nou, ki nou bezwen fer, se regard bann lalwa. E dan sa rapor i mansyonnen sa bann ki score byen, zot annan zot Whistleblowers Act. E nou, nou pe travay lo la an se moman avek Biro Prokirer Zeneral. E sa i en lalwa ki fot espere Legzekitiv e Gouvernman apre Lasanble Lezislativ, zot ava regarde, akoz sa osi pou fasilit nou mont en pe plis ankor, akoz sa i en kote kot nou, nou bezwen regarde. Plis ki 7 an edmi apre ki Marvin Asba ti ganny deklare manke, Lakour Mazistra pe konmans en lanket dan son disparisyon. Pour fer rapel, dapre rapor, sete pandan lannwit le 29 Zen 2017 ki Marvin ti ganny vwar pour la dernyen fwa. Rezistrar Lakour Siprenm pe demann okenn dimoun ki annan lenformasyon lo disparisyon Marvin Asba pour raport kot Lakour Mazistra Ile du Port, Mardi le 11 Fevriye, 8 er edmi bomaten pour donn levidans dan sa ka. In pandan wikenn e yer ki in annan sa lanons lo Radio Sesel. Ti an 2017 ki Marvin Asba, aze 27 an sa lepok, ti ganny raporte manke. Dapre rapor, dernyen fwa ki ti ganny vwar ti dan lannwit le 29 Zen. Depi sa, malgre in annan lanket lapolis, resers dan plizyer landrwa ki manm fanmir e zanmi in fer, tousala pa'n abouti dan nanryen. Zidisyer pe konmans son prop lanket, kot la in envit nenport ki ki kapab annan levidans ouswa lenformasyon pour vin devan avek. Lakour i osi annan pouvwar pour somonn okenn dimoun pour vin donn lenformasyon. Prezidan Ramkalawan pou fer son diskour lo Leta Lanasyon Zedi le 27 Fevriye, an konformite avek lartik 65 Konstitisyon. Dapre bann prosedir parlmanter, Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, pou prezid seremoni reouvertir Lasanble Nasyonal menm zour. Lannen pase, 57 dimoun ti ganny sitwayennte Seselwa. Lamazorite ladan in vin Seselwa atraver prosedir natiralizasyon, savedir en etranze ki'n fer laplikasyon pour vin en Seselwa. Departman Imigrasyon pe osi resevwar bokou laplikasyon pour sitwayennte Seselwa ki pe sorti kot dimoun ki desandans Seselwa. Konstitisyon i fer provizyon pour dimoun ganny sitwayennte Seselwa atraver de fason prensipal. Premye fason, anba Lartik 12 Konstitisyon, en etranze i kapab vin en Seselwa atraver prosedir natiralizasyon. Dezyenm fason, anba Lartik 10 Konstitisyon, si enn ou paran i Seselwa, ou kapab fer laplikasyon pour ganny sitwayennte Seselwa. Dapre Zofisye Prensipal pour Imigrasyon, Mervyn Laporte, Departman Imigrasyon pe ganny plizyer demann laplikasyon pour sitwayennte Seselwa anba Lartik 10 Konstitisyon, me i annan serten varyasyon pour sa enn kategori. Dernyen Konstitisyon i dir tou zanfan ki ne swa Sesel, an deor Sesel, i ganny sitwayennte otomatik si letan i ne enn son paran i en Seselwa. E sa bokou ka ki nou pe gannyen, ki nou pe deal avek lo kote aletranze, bokou zanfan, paran pe apply citizenship, oubyen zanfan ki'n gran, ki paran, granparan i Seselwa, e zot ganny otomatik. E ki mannyer i marse, zot ganny en NIN. Zot laba deor, nou register zot isi avek en nimero idantite. Pa en kart idantite, en nimero idantite, en referans, zot ganny sa letter of ID, ki annan sa referans, me par kont, i annan, dapre Konstitisyon, dan trwa Konstitisyon, dapre lannen, ki i annan ki pa gannyen otomatikman, ki zot bezwen fer aplikasyon anba Lartik 10 nou Konstitisyon. Parey mon pou donn ou en legzanp, premye Konstitisyon, zour lendepandans, 29 Zen 76, i dir ou tou dimoun ki'n an deor avan lendepandans, sa letan ou ti ganny zis lo papa ki neseser, ou pa ganny lo manman. Lalwa i dir sa. So, definitely, en dimoun in ne 75 an Langleter, manman ki Seselwa, me pa papa, li pou bezwen register. OK, bezwen fer aplikasyon anba Lartik 10 nou Konstitisyon, sa i pran 3 mwan sa process. I bezwen ranpli form, i bezwen fer piblikasyon dan Nasyon ek Gazette, i bezwen vin pran Oath of Allegiance Sesel. E sa bann ka koumsa letan zot deza Sesel, zot pran zot Oath of Allegiance, zot ganny zot sertifika sitwayennte, zot desann la anba, zot fer zot ID, zot paspor, straightforward. An 2023, ti annan plizyer revizyon dan Lalwa Sitwayennte pour ranforsi serten kondisyon e kriter ki asosye avek lakizisyon sitwayennte Seselwa. Parmi diferan sanzman ki'n annan dan prosedir sitwayennte, lentansyon en dimoun pour fer en laplikasyon pour sitwayennte i dan domenn piblik. Dan Gazette Ofisyel, ou kapab ganny detay laplikasyon sa dimoun e ou kapab war son portre. Departman Imigrasyon pe osi pibliy lalis dimoun ki'n ganny sitwayennte. Lo sa lalis i annan zot portre e landrwa kot zot reste. An 2022, 31 dimoun ti ganny sitwayennte Seselwa. 11 ki desandans Seselwa, 18 in natiralize e de ti tonm dan kategori sirkonstans spesyal. Dan sa de, enn ti deza annan sitwayennte Seselwa, in renons son sitwayennte e apre in refer laplikasyon pour vin Seselwa. Lot ti atraver maryaz e sa dimoun ki ti'n marye avek ti'n mor. An 2023, 30 dimoun ti ganny sitwayennte Seselwa. 14 akoz lyen parante, 15 avek natiralizasyon, e enn ti deza annan sitwayennte Seselwa e li osi in renonse e apre refer laplikasyon. Lannen pase, 57 dimoun ti ganny sitwayennte, 25 i desandans Seselwa e 32 in vin Seselwa atraver natiralizasyon. Pa dan tou ka ki en dimoun i kapab ganny sitwayennte, menm si i desandans Seselwa. Si en dimoun i ganny otomatik, parey la, mwan mon ganny en zanfan, i ganny otomatik, tou lezot i swiv. I ale sa. I ale, son pti zanfan, zanfan lot, lot i ale, zot tou otomatik. Menm senaryo ki mon pe donn ou avan, en dimoun i ne 75 Langleter, manman ki Seselwa, i bezwen anrezistre anba Lartik 10. Si i annan en zanfan, sa zanfan i bezwen anrezistre anba Lartik 10 baze lo son granmanman, lo manman son papa. Son pti zanfan prezan, i pa pou gannyen akoz i pa go beyond the second generation. I pa go beyond. Pour bann ki pe fer aplikasyon, i fini lo dezyenm zenerasyon. E i kler sa, i dir ou Lartik 10, i dir ou en dimoun i kalifye swa lo paran oubyen lo granparan. I pa ale lo great grandparents. Tou laplikasyon sitwayennte i pas atraver en komite ki apel Citizenship Eligibility Committee. Dan News Extra ozordi, Departman Imigrasyon pou donn plis leksplikasyon lo size sitwayennte. Zot osi koz lo zot plan pour fasilit prosedir paspor pour Seselwa ki pe viv Ostrali. Minister Tourizm li pou koz lo cultural tourism apre en vizit ki zot ti fer dan distrik Baie Lazare. Children's House Montessori ki sitye Bel Air in ganny akredite dan en seremoni bomaten. Sa akreditasyon pou fer ki sa lekol pou ofisyelman ganny rekonnet lo nivo enternasyonal konman en brans Montessori otantik. Sa lekol in pas atraver bann evalyasyon Board Akreditasyon Enternasyonal lannen pase. Children's House Montessori i en lekol preschool ki annan 84 etidyan e senk ansenyan kalifye. E se lannen pase, lafen Novanm, ki sa lekol in ganny sertifye konman en brans Montessori otantik par Board Akreditasyon Enternasyonal. Se Vis Prezidan Ahmed Afif, Premye Dam Linda Ramkalawan e direktris sa lekol, Lucy Bawa, ki'n devwal plak pour selebre sa lokazyon. Pandan sa seremoni ki'n fer kot sa lekol, bann paran, ansenyan, partner dan gouvernman e manm lakominote in ganny plis lenformasyon lo filozofi ek pratik ledikasyon ki sa lekol in vin avek. Direktris sa lekol, Lucy Bawa, i dir ki sa lekol i fer refleksyon lo sa ki zot pe fer dan en fason pour amelyore. So it was a process that involved the whole school community, the teachers, the leadership team, the students, the parents, and the community. And we really had to reflect on our practice to make sure that we are delivering an authentic Montessori school, and all the components of Montessori is in there. So basically, we are developing independent learners, creative thinkers, developing their soft skills, innovation, experimenting, but also understanding that learning is a process and we make mistakes all the time, and that's fine, because when you make a mistake, you need to learn how to make it better, how to correct it. And that's the important part. Rather than scolding the children, they find out for themselves. They use auto-correcting materials so they can see when they have made a mistake. Sa lekol in ganny etabli depi 1997, me akoz la zot in sey ganny akredite. In 2023, I went to a Montessori conference in Poland, and I met with, it was an amazing experience. It was so humbling and inspiring, because I realized that I could be part of this team. And so I made a lot of contacts with people, and that's when I met the accreditation board. And then it became possible. Before, it was really hard to imagine how we would go through the accreditation process, being on our own on an island. So, as I said, for 1 year, we were communicating before our assessor actually came here. So we were able to fix some things and do our work and reflect and practice. And it was a kind of research, really, that all the teachers were doing to see how we can improve. Sa lekol in osi fer en pe bann nouvo sanzman pour kontinyen fer sir bann zanfan i vin endepandan. Keksoz ki nou war pour dir zot kapab fer, nou les zot plito fer dan plas ki nou, nou pran sa lotorite konmsi nou pe fer pour zot. E nou war pour dir ler i koumsa la, zot pli kontan, zot pli kontan ede. E zot partisip osi bokou dan bann keksoz lakominote. E si nou annan en fundraising pour nou fer nasyonal, nou ganny zot osi pour partisipe, pour zot met zot input. I annan letan ki bann desizyon ki nou bezwen pran, ki konsern zot, dan plas ki nou, nou pran sa desizyon nou menm, nou get zot involve, zot fer zot li konman zot devwar pour zot pran swen avek zannimo, avek plant, ou pou war zot deor pe aroze. Direktris sa lekol i dir dan lavenir zot annan plan pour agrandi sa lekol e pran plis zanfan a en pli zenn az. Bann ansyen etidyan S5 ki pa'n ganny en plas dan bann sant profesyonnel in al fer rapel kot zot bann lekol respektif ozordi, e sa i osi enkli bann etidyan ki anvi sanz zot progranm letid. Dan ver 9h55 bomaten, nou lekip ti ariv kot lekol segonder Mont Fleuri, kot paran ti'n akonpanny zot zanfan pour donn zot sa sipor pandan ki zot in vin fer zot rapel. Laplipar paran pa'n oule nou ganny zot lo kamera. Me pour Jeven Simon, en ansyen etidyan sa lekol, i dir nou akoz ki'n vin fer rapel ozordi. Mon ti'n pran BMA SBSA, mon, menm si mon'n meet tou kriter, mon pa'n reisi fer li akoz Franse, mon annan 4 pwen defisit. Me la mon'n appeal pour ganny Accounting and Finance, ki mon meet tou kriter li menm. Mon'n fer tou kalkilasyon yer, mon'n met tou preparasyon an plas. E mwan mon krwar dan lavi, mon krwar dan en prensip, se never, ever, ever, ever give up. Sa i en swa, mon krwar lavi i kontinyen. Si ou tonbe, ou bezwen releve. E mwan mon krwar pour dir ki mon pou reisi fer li. Mon dezyenm swa, mon ti'n met HR. Mon krwar letan mon ganny papye, mon krwar mon pa'n ganny toulede. Me selman pour sa Accounting and Finance, mon meet tou kriter. Mon krwar mon met tou dan lanmen Bondye e ki mon ava reisi fer li. E petet ou pa zanmen konnen, mon fail BMA, mon ava al Accounting and Finance, kekfwa demen mon a vin en minis finans, pli tar Prezidan Larepiblik. Responsab departman karyer kot sa lekol, Sharon Frederick, i dir zot vreman satisfe avek rezilta bann etidyan. An tou nou ti annan 104 manmay ki'n apply e 72 dan premye round zot in ganny selekte. Nou annan zis 28 ki pou vini ozordi ki pou fer prosedir appeal. Depi la bomaten nou'n ganny apepre en 10 manmay ki nou'n vwar depi bomaten. E lekol ki nou'n remarke ki'n pran plis nou manmay i STA, nou'n ganny apepre 18 manmay dan first round, followed by SIT. Bon, bann zanfan, 55 zot, zot in ganny zot first choice. E nou annan nou 17 ki'n ganny zot zot second choice. Me nou pe espere ki ler prosedir i fini, ki lamazorite nou 28 manmay i ava antre dan lekol. Tou dimoun i ava ganny en plasman, zot ava satisfe. Zanfan, nou'n fer en pe counselling session avek zot depi yer, ler zot in vini, zot in al dan lakour, zot in al diskite avek paran. Nou konnen keksoz pa fini la, zot annan zot pwen ki zot in gannyen, zot ava swazir en lot lekol ki match avek zot kriter ki zot in gannyen. Paran zot ase kalm, zot ase konpran. Tou i baze lo performans zanfan. Nou'n koz ek zot depi komansman, nou annan en entry requirements, zanfan i travay, i meet son entry requirements, at the end of the day zot ganny zot lekol. So tou keksoz i deroul ase normal. An kitan sa enn lekol, nou ti pas kot biro ladministrasyon distrik Roche Caiman, kot bann etidyan lekol segonder Plaisance pe fer zot rapel, personn pa ti pare pour koze. Par kont, kot lekol segonder Perseverance, bann paran ki ti la prezan ti vreman fristre akoz kantite letan zot bezwen asize e espere. Kominote Endou isi Sesel ti rasanble kot tanp Navashakti Vinayagar bomaten pour zot selebre festival Kavadi. Laprosesyon ti komans kot tanp e ti fer letour Lari Quincy, Lari Royal, Lari Harrison avek Lari Laloz avan retourn kot tanp. Festival Kavadi, koni konman Thaipusam Kavadi, i ganny selebre tou le lannen par bann Endou, kot serten zot ki fidel i transport bann kavadi kolore apre ki zot in fer labstinans pandan 7 zour. Zordi lafet Thaipusam Festival, tou le lannen celebrate sa Lord Shiva, Muruga Peruman. Zordi parey Poosa Natchathiram, zordi Paal Kavadi, avek en kavadi, Alagu Kavadi, Poottu Kavadi, sa Quincy Street, Royal Street, Harrison Street, tou fer letour. Paal Kudam, 73 dimoun, madanm. Apre Paal Kavadi, Panneer Kavadi, sa 27 dimoun. Apre Alagu Kavadi, Poottu Kavadi. Alagu Kavadi, 23. Processing vini, ou konnen le deva fini parey li. Apre abhishekam, including ena 123 dimoun. Zordi celebrate for the PKOC. Zis apre sa laprosesyon, ti annan en sesyon lapriyer e dimoun ti osi ganny envite pour en dezennen legim e labwason lo son apremidi. Prezidan Ramkalawan in fer kozri bilateral avek Prens Eritye Dubai, Sheikh Hamdan bin Mohammed bin Rashid Al Maktoum, akote some 2025 bann gouvernman mondyal. Sa rankont in loportinite pour le de dirizan reafirm sa relasyon for ant le de pei, sirtou dan komers, lenvestisman, tourizm e devlopman soutenab. Prezidan Ramkalawan in eksprim en gran lapresyasyon lo par pep Seselwa pour bann led ki Lemira Arab Ini i ofer pei. Bann kozri in osi enkli lo ranforsi bann korperasyon ekonomik, plis lesanz ant le de pep e osi eksplor nouvo domenn korperasyon tel ki teknolozi e transformasyon nimerik. Prezidan Ramkalawan in salye Lemira Arab Ini pour son leadership dan promouvwar linovasyon, lekselans dan gouvernans, parey sa some pe demande. Le de dirizan in eksprim konfyans dan devlopman sa relasyon e langazman le de pei pour benefis mityel. Mersi pour swiv.